Нам оройуоннааҕы балыыһата өрөспүүбүлүкэ киин улуустарын бөдөҥ балыыһаларыттан биирдэстэрэ. Олохтоохторго ыра санаа буолбут саҥа поликлиника 2012 сыллаахха үлэҕэ киирбитэ. Медицина комплексын тутуутугар хас да баһылык үлэлэспитэ. Оройуоннааҕы балыыһа салалтатын элбэх тэрийэр үлэтин түмүгэр эбийиэк тупсаҕай өттүнэн өрөспүүбүлүкэҕэ биир бастыҥнар ахсааннарыгар киирбитэ. Оччотооҕу улуус баһылыга Альберт Ильин быһаччы туруорсуутунан, үбэ-харчыта кэмигэр көрүллэн, аныгы үйэ поликлиниката силигин сиппитэ. Саҥа поликлиникаҕа киириэхпитигэр дылы, ол аата 2012 сылга дылы, биһиги манна эргэ поликлиникаҕа үлэлии олорбуппут. Онтукабыт аварийнай туруктанан 2007 сылтан поликлиника үс сиринэн үлэлээбиппит. Гранильнай заводка, райпо конторатыгар уонна Таллан, Таллан Бүрэ икки нүөмэригэр иккитэстээх дьиэҕэ дневной стационар уонна конторабыт баар этэ. Абыс саҥа поликлиника аһыллыбытыгар оттон бары олох үөрүйбүт муҥура суох этэ. Бары үөрэн-көтөн, сырдаан, дууһалыын сырдаан, олох үлэбитигэр көтө-көтө кэлэр этибит. Улуус барыта настроениялаахтык, үчүгэй баайтык поликлиника аһылларын күүтэн-күүтэн көрсүбүтэ. Бу тыа сирин условиятыгар билиҥҥи кэм ирдэбиллэригэр эппиэттиир улахан ситиһии этэ. Үгүс кадр боппуруоһа быһаарыллыбыта. Саҥа специалистар, холобур, биһиэхэ онколог, ФГДС бырааһа, невропатолог детскай, детский окулист курдук специалистар кэлэннэр үлэлээн, үлэбит өссө тупсубута. Саҥа доруобуйа харыстабылын дьиэтэ-уота үлэҕэ киирэригэр поликлиника кылаабынай бырааһынан Леонид Слепцов үлэлии сылдьар кэмэ этэ. Инники өттүгэр хас да сиринэн үлэлии турбут балыыһа төһө да толору условията суоҕун үрдүнэн элбэх ситиһиилэрдээх. Ол да үлэлии дьомму биһиги үлэбит хаачыстыбатын адьас сүтэрбэтэхпит. Ол холобурунан буолар биһиги Наммыт улууһа республикаҕа бастаан турабыт. Бары көмүрдөрүлүөрүнэн барытынан дьону эмтээһин даҕаны былаан да толоруутунан финансовый да өттүнэн бастааммыт улахан наҕараада ылбыппыт территориальный фонд диэнтэн. Онтон 12 сылга ол поликлиникабыт киирэн өссө күүспүттээхтик үлэлээммит. Нам улууһун балыыһата билигин республика ким да оннук пока ситиһэ илик. Түөрт төгүл республика бастаан турар Нам улууһа. Биһиги республика бастакыннан лапароскопическай аппендэктомия оҥорбуттара манна тыа сиригэр. Хирург бырааспыт Виктор Яковлевич диэн. Ону таһынан уролог быраас ординатураттан кэлбити үлэлээбитэ Афанасий Иннокентьевич Сипсенко. Кини бүөр эпэрээссийэтин эмиэ манна оҥортуур этэ. Ону таһынан быраастарбыт бастакыннан тыа иһигэр эмиэ манна эндопротезирование оҥорон турабыт Нам балыыһатыгар. Ол ыарыһахпыт партизанка дьаҕаһа. Үс мэндиэмэннээх поликлиника иһигэр 12 күнүскү куойкалаах стационар, оҕо поликлиниката, дьахтар консультацията, профилактика, стоматология, суһал көмө курдук кабинеттар биир сиргэ түмүллүбүттэрэ. Доруобуйа харыстабылын саҥа систиэмэтэ, саҥа технологиялар уонна аныгы медицина аппаратураларынан хааччыллыы Леонид Алексеевич ыыппыт үлэтин кытта быһа сибээстээх. 2006 сылга ол модернизация программата доруобуйа харыстабылын киэнэ буолуота национальный проект. Бу манна биһиэхэ скорай массыыналарбыт кэлбиттэрэ ити реанимационнай туохтаах бастакы сылбытыгар икки газель массыына ылбыппыт икки сылбыты икки тыынча сэттэ сылга эмиэ икки УАЗ массыына ылаттаабыппыт ону таһынан оборудованиелары ылаттаабыппыт Ону үксэ улахан туох оборудование поликлиника тутуутугар баарта. Онно тоҕо диэтик сметатыгар киирэ диэт. Онуттан ол ону таһынан ити бастыырбытыгар бастаатахпына онно хаччы көрүллэр этэ. Ол хаччытынан биһиги туох оборудование ылаттаабыппыт, лабораторнай оборудованиеларга эҥин ылаттаан саҥардан иһэр этибит. Бүгүҥҥү күҥҥэ поликлиника 200 киһини көрөр кыамталаах. 101 үлэһит дьон доруобуйатын туһугар бэриниилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьар. 36 быраас, 401 медицина сиэстэрэтэ, 11 санитарка. Өр сыл үлэлээбит уопуттаах бэтэрээн эмчиттэр коллектив тутаах үлэһиттэрэ буолаллар. Медицина эйгэтигэр уһуннук үлэлээбит дьонтон биирдэстэрэ Роман Степанович Софронов. Отучча сыл психиатр бырааһынан, 12 сыл соҕотох неврологынан сылдьыбыта. Роман Степанович иккис Хомустаахха уонтан тахса сылын анаабыта. Биир сылгын аһар да оҕо төрөөбүтэ, 36 оҕо төрөөбүт аан төрөөбүтэ. Хата биирдэ дьахтар уон оҕо өлбүтэ. Ону биһи Канаев диэн эмиэ хаҥа бүтэрбит Иван Николаевич диэн. Оксердаатым иккиэн. Дэ түүннэри күннэри сүүрбүппүт аҕай. Ол төрөөһүнүгэр хаам кутар этибит, бэйэбит хааммытын прямой переливание оҥорор этибит холобура. Элбэх киһиэхэ хаам куппуппут. Бикайык оҕолоро санитаркада түүнү күнү быһа көрөллөр этэ, санитарка үлэтигэр ахан этэ. Дириҥ билиилээх быраас кэлин үөрэҕин үрдэтинэн психиатр-нарколог идэтин баһылаабыта. Тоҕуһун сылларга өй-санаа өттүнэн сатарыйыы кэмигэр төһө да уустуктары көрүстэллэр ыарахан кэмнэри туораабыттара. Кабинет аспыппыт. Психоэмоциональная разгрузка диэн. Били ыһыллыы кэмигэр дьон наһаа аймаммыта. Үлэ да уһук, хамнас да уһук, ас да уһук курдук буолар. Олох онно дьаһыйадаан. Онно дьон маҕаны көмөлөспүппүт. Анна Руфовна Винокурова Дьокуускайдааҕы медицинскэй училищены 1976 сыллаахха бүтэрээт Намҥа кэлбитэ. Кини уопсай үлэлээбит ыстааһа 48 сыл. Харах кабинета күннэтэ 45 киһини көрөр. Ону таһынан медицинскэй көрүүнү, суһал көмөҕө наадыйааччы дьон кэлэн ааһаллар. Өр сылларга дьон хараҕын туругун көрөн-истэн кэлбит Анна Руфовна урут үлэлээбит кэмнэрин бу курдук ахтар. Оҕо кабинетыгар үлэлии дьүбүтүм детскай кабинетка. Онно бырааһым Адарова Мария Тимофеевна. Мин Варвара Иннокентьевна кытары прямо төрдүнчэ сыл үлэлээтибит. Кини миигин олох хара маҥнайгыттан наһаа кытаанахтык туппута, харах ыарыытын үчүгэйдик туохтаабыта үөрэппитэ. Саамай сытыытык дьоннор билигин катаракта уонна глаукома. Наһаа дьоннор элбэх киһи биһиэхэ учуокка турар. Быйыл даҕаны наһаа элбэх киһи учуокка туран эрэр. Эдэр дьоннор основном турар буоллулар. Урук түрдэннэриттэн билиэтэрим курдук үөһэ турар эбит буоллахтар билигин эдэрдэр олох наар глаукома буолан кэлиллэр. Евдокия Николаевна Москвитина улуус биир тарбахха баттанар бастыҥ бырааһа. Үрүҥ халааттаах аанньал олоҕун улахан өттүн доруобуйа харыстабылыгар анаата уонна кырачааннарга күн сирин бэлэхтиир эппиэтинэстээх үлэҕэ билигин да үтүө суобастаахтык үлэлии сылдьар. Кини Намнааҕы акушер-гинекология сулууспата атаҕар турарыгар, материальнай-техническэй баазата кэҥииригэр, саҥа поликлиникаҕа аныгылыы оборудование кэлэригэр иллээх-эйэлээх коллективы түмпүт убаастанар киһи. Бастаан дьахтары барытын бу центральнай роддомҥа төрөтөр диэн политика барбыта. Аны билигин барытын центральный перинатальный центрга төрөтүөххэ ыарахан ыарыһахтары оҕолор доруобуйалаах ыарахан доруобуйалаах дьоннору диэн эмиэ политика баран уларыйыы бөҕө. Урут биир-икки гинеколог быраас наада дьэ кырдьык ыарахан этэ. Түүннэри күнүстэри стационарга сылдьан түүн көллөөн баран бу консультация кэлэн үлэлии үлэлии хайдар үлэлээх кэлбиппит. Улахан иһин биир үлэ мантан аҕыйаҕа буолбута. Уну барытын бэйэбит миэстэтигэр баһаар этибит, киһини барытын манна төрөтөр этибит. Эпэрээссийэни барытын куоракка ким да кыайан барыларын ыыппат этэ, барытын манна оҥорор этибит. Инньэ гынан үлэбит ынырык элбэх этэ. Быйыл Нам улууһугар акушер-гинекология сулууспата тэриллибитэ 85 сылын туолла. Евдокия Николаевна архыып уонна историческай докумуоннары, ахтыылары, сэдэх хаартыскалары хомуйан «Белые ангелы долины Эҥсиэли» диэн кинигэ бырайыагын салайан, бар дьоҥҥо бэлэх ууммут үтүөлээх. Уонна билигин бииргэ үлэлиир коллегаларым эмиэ ыйбатах үлэлээтилэр. Мин тоҕус номердаахха тоҕус номертан кэлэн баран биир ким да ханна да барбакка Сылтан сыл поликлиника туругар уонна хааччыллыытыгар болҕомто күүһүрэн, үлэ хаачыстыбата да тупсар. Медицина бары тэрилтэтин курдук поликлиника аныгылыы регистратураттан саҕаланар. Ыарыһахтары былааннаан көрүү систиэмэтэ киирэн, бырааска электроннай көрүҥүнэн суруйтарыы хааччыллыбыта. Эмчит бириэмэтин аттаран, оттон көрдөрүнэр дьоҥҥо бириэмэлэрин аччатар табыгастаах условия тэриллибитэ. Бырааска киирэргэ суруйтарыы үс көрүҥэ баар. Үлэ кэмигэр регистратураҕа тиийэн, төлөпүөнүнэн уонна интернетынан. Биһи поликлиникабытыгар 2000 сылтан хаҕалаан элбэх уларыйыы-тэлэрийии киирдэ. Биһиэхэ колл-центр диэн арылынна. Биир уларыйыыбыт диэн кабинет неотложной помощи диэн арынныбыт. Онно фельдшер үлэлиир. Бу кабинет неотложной помощи буоллаҕына записка хатаан киирбэтэх дьоннор фельдшер өҥөтүнэн туһаныахтарын сөп. Кабинет профосмотров диэн арылынна, онно туох баар медосмотр барытын биир сиргэ оҥоробут. Доруобай дьоннор уонна ыарыһах дьоннор бэйэ-бэйэлэрин кытта көрсүспэттэр. Тутатына бастакы этээскэ профосмотр барыахтарын сөп, онно терапевт үлэлиир, онно икки фельдшер үлэлиир. Өссө биир саҥа сүүрээнинэн күнүскү стационар быйылгы сылтан икки симиэнэнэн үлэлиир. Үрүҥ халааттаах хаанньаллар хардарыта солбуйсан, сарсыарда аҕыс чаастан киэһэ аҕыска диэри тохтобула суох дьону эмтииллэр. Ыйга биэн түөрт киһи эмтэнэн барар. Сылга балаҕан 600 киһи. Кэлэн күнүнэн эмтэнэн барар. Уонна күҥҥэ оттон сүүрбэ биэстии, отуттуу киһи кэлэн барар. Эминэн иһин хаччыллыбыт үчүгэй. В основном ыарыһахтар после инсульта, после инфаркта сосудистой профилактическое лечение бараллар. Дьон олоҕун таһымын медицина сайдыыта быһаарар. Нам олохтоохторо сырдык, ыраас кэбиниэттэрдээх, киэҥ-куоҥ көрүдүөрдээх медицина билиҥҥи өҥөлөрүн толору туһаналлар. Олортон биирдэстэрэ диагноһы оҥорор клиника лабораторията. 1941 сылтан тиһигин быспакка үлэлиир лаборатория ыарыһахха чопчу диагноһы туруорарыгар өҥөтө улахан. Манна өр сылларга лабораторнай үлэҕэ олохторун анаабыт медиктэр үлэлээн-хамсаан ааспыттара. Татьяна Ивановна Трапезникова медицина эйгэтигэр биэһинтэн тахса сыл үлэлээбитэ. Лаборант быһыытынан үтүмэн сылларга үгүс анализ түмүгүн оҥорон кэлбитэ. Да, я пришла вот в лабораторию, да, тут работали опытные лаборанты Колмогорова Мария Дмитриевна, Мурзина Тамара Иннокентьевна, заведующей была Татьяна Егоровна Федотова. В то время анализов очень мало делали, и все руками. А общий анализ крови, кроме гемоглобина, делали все глазами. Изменений очень много. Биохимии тоже же все руками делали. И раньше трубочки были в рот держим и отсасывали эту сыворотку. Вот. А сейчас уже все с грушами. А теперь вообще этот дозаторы очень хорошо. Күн бүгүн лаборатория 16 үлэһиттээх, ол иһигэр биир сиргэ үлэлээбит ветеран лабораннар бааллар. Манна быыстала суох анализтар кэлэ тураллар. Суһал анализтары эмиэ тута оҥорон иһэллэр. Лаборатория үлэтигэр сылын аайы анализ саҥа ньымалара киирэллэр. Сүрбэкки сылтан бу тыа лабораторияларын барыларын манна аҕаламмыт централизованно үлэлиибит. Ол аата забор анализов антах оҥоһуллар, но анализ барыта манна көрүллэр, манна оҥоһуллар. Уонна саҥа сүүрээммит диэн былырыын 2022 сылтан биһиэхэ лаборант манна үлэтигэр ночной дежурствоҕа хаалан үлэлиир. Икки сменаннан үлэлиибит. Лабораторияҕа күҥҥэ 3000 кэриҥэ анализ көрүҥэ оҥоһуллар. Маныаха Доруобуйа национальнай бырайыагын программатыгар киирэн оборудованиенан хааччыллыы тупсубута. Автоматическай ИФА-анализатор лазуритти. Манна онкомаркеры, гормоны щитовидной железы оҥоробут уонна араас онтон да атын көрүҥ анализтары оҥоробут. Аңа пятидифовый гематологический анализатор хаан аналиһин, уопсай хаан аналиһин оҥорор. Бу саҥа автоматическай биохимический анализатор Миндрей. Бу автоматическай коагулометр саҥа анализатор. Уонна бу анализатор электролитов саҥа Поликлиника элбэх хайысхалаах ыарыыны сэрэтэр, эмтиир тэрилтэ. Ыарыыны сэрэтэр кабинет 2020 сыллаахха арыллыбыта. Дьон доруобуйатын бэрэбиэркэлиир анал хоско хаан биохимия анаалыһын ылаллар. Спирограммаҕа тыҥаны көрөллөр, харах дабылыанньатын, хаан баттааһынын кээмэйдииллэр. Бу кэннэ анал специалист түмүгү ааҕан таһаарар. Кабинет иһинэн коронавирус дьаҥар сутуллубут дьону дириҥэтэн көрөллөр. Нэһилиэнньэ доруобуйатын харыстыыр уонна бөҕөргөтөр үлэ былааннаахтык ыытыллар. Туох эрэ ыарыы буллахпытына дуу, эбэтэр бу ыалдьаары гыммыт киһини көрдөхпүтүнэ дуу, кинини иккис этапка ыытабыт. Ол аата дополнительно өссө обследование оҥоробут уонна участковай терапевтарыгар туттарабыт. Социальное партнерство диэн киирбитэ. Ол аата буоллаҕына тохтор социальнай управление уонна балыыһа дуогабар түһэрсэннэр дьиэҕэ ыһытар дьиэҕэ дьиэҕэ ыһытар саастаах дьоннорун аҕаланнар холобур нэһилиэктэр аҕаланнар биһи кабинекка холобур уонну киһинэн аҕаланнар определенный күннэргэ көрдөрөллөр. Ону эмиэ кырдьаҕастары сөбүлээтилэр ахан. Холобур, манна же биир кабинекка барытын акушерка эмиэ көрөр, барытын көрдөрөллөр. Анализтарын биэрбиттэрин таһынан игин. Нам улууһугар сэттэ тыһыынчаттан тахса оҕо баара бэлиэтэнэр. Маны барытын аҕыс участковай педиатр көрөр-истэр. Ол иһигэр түөрт педиатр быраас нэһилиэктэринэн үлэлиир. Маны тэҥэ хас биирдии биэлсэр пуунугар, үөрэх тэрилтэлэригэр оҕо быраастара сыһыарыллан үлэлии сылдьаллар. Быраастарым бары үксүлэрэ опыттаах, өр сылларга үлэлээбит дьон буолаллар. Онон үлэлииргэ сэргэх диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Сүрүн болҕомтобутун биһиги сэрэтии, чэбдигирдии хайысхаларыгар уурабыт. Тыа сиригэр педиатр быраас үлэтэ арыый уратылаах. Ол курдук үлэ чааһын кэннэ сытар балыыһаҕа дьуһуурустубалыыллар. Онон оҕо да төрөтөллөр, суһал да көмөнү оҥороллор ыксаллаах кэмҥэ. Оҕо доруобуйатын харыстабылыгар сылтан сыл сайдыы, саҥа таһым киирэн иһэр. Ол курдук 2020 сылтан «Развитие детского здравоохранения» диэн анал программанан саҥа аппараттарынан хааччыллыы үлэтэ ыытыллыбыта. Маны таһынан оттон «Доступная среда» диэн программанан сүүрбэһэ сылтан бу доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолор поликлиникаҕа сылдьар условияларын тупсарыы үлэтэ барбыта. Ол курдук Брайль шрифттарын туһаныы, регистратураҕа истибэт оҕолорго анаан слуховой аппарат туруорулунна, кнопка вызова туруорулунна уонна оттон бу санузелларга табыгастаах буоллун диэн өрөмүөннэри ыыттыбыт. Оҕо доруобуйатын харыстабылыгар биир сүрүн бырайыагынан «Ромашка» диэн саҥа технология киирбитэ буолар. Саҥа ньыма сүрүн соруга сааһын туола илик оҕолор медицинскэй көрүүлэрин табыгастаахтык тэрийэн ыытыы. Төрөппүт оҕотун кытта поликлиникаҕа кэлэн баран, быраастарга хас да кабинетынан уочараттаабакка, медосмотры биир кабинекка барытын көрдөрөн ааһар кыахтанна. Стационар норуокка этиллэринэн таас балыыһа 1975 сыллааҕы тутуу. История кэрэһилииринэн бу дьиэҕэ-уокка өрөспүүбүлүкэҕэ биллэр араас быраастар, биэлсэрдэр, сиэстэрэлэр, акушердар, лабораннар эппиэтинэстээхтик уонна таһаарыылаахтык үлэлээн ааспыттара. Доруобуйа харыстабылын салаатын салайсыбыт киэҥ билиилээх, кыһамньылаах эмчиттэр үлэлэрэ дьон-сэргэ өйүгэр-санаатыгар үгүс сылларга хаалбыта. Күн бүгүн отделениелар үс этээһинэн ньиргиччи үлэлии тураллар, хас биирдиилэрэ тус-туһунан историялаах. Балыыһаҕа ыарыһахтары тутар хос оччотооҕу кэмҥэ кылаабынай бырааһынан үлэлии сылдьар Михаил Бурцев салалтатынан арыллыбыта. Бастакы сиэстэринэн Екатерина Петровна Решетникова анаммыта. Күн бүгүн коллектив 12 үлэһиттээх. Манна дьон күнүстэри-түүннэри кэлэригэр аан аһаҕас. ФГДС, УЗИ кабинеттара, рентген, төгүрүк суукка үлэлииллэр. Күҥҥэ ортотунан поступлениеҕа 10 киһи буолар. Онтон ол таһынан өссө амбулаторнай ыарыһахтар кэлэллэр. Кэлэн көрдөрүнэн диагнозтарын быһаарынан баран на дому эмтэнээччилэр. Оннук ыарыһахтарбыт 6-8 игин буолаллар. Биһиги отделениебытыгар үлэһиттэр бары опыттаахтар, бэйэлэрин специальностарын бары билэллэр, түргэнник быһаарыы ылыналлар, бу ыарыһаҕы ханна атаарабыт диэн. Исследовательскай аппараттарбыт элбээннэр дьон көрдөрөрө эмиэ элбэх буолла. 1966 сыллаахха маҥнай терапия отделениета арылларыгар 10 койка миэстэлээх этэ. Бүгүн терапия 28 койкалаах. Сытар балыыһа дьиэтэ-уота төһө да эргэрдэр, бэлиэтии көрдөххө, ып-ыраас балааталар, кыһамньылаах медперсоналлар үлэлииллэр. Татьяна Трапезникова терапия отделениетыгар 31 сылын үлэлиир. Бары хас биирдии эмчит хас биирдии киһи холобура киһи аһыныгас саамай туха аһыныгас уонна уйаҕас буолуон наада курдук холобура аһанаан кэллэхпинэ Уонна наһаа болҕомто наада, наһаа бэлэмнээх буолуохха наада. Туохтан да холобура ыарах ким биир хайдах сырдаа диэн көрөн сылдьаҥҥын наһаа аһаҕан, биир онтукан сиргэ хаалан хаалан билэр бүппэт дьоннорун киирдэхтэринэ батын көрөн истэн биэбэйдэһэн кинин курдук холобура киһи бэйэтин бэлисиинэҕэ бэлэмнээх буоллаҕына бэйэтэ ис сүрэҕиттэн кыһаллар буоллаҕына эн дьон үтүөрэн тахсыбыт дьолломмут харахтарын көрүгүттэн үчүгэй онтон атын дьолсу Ыарыһах махтаммыт хараҕын көрүү эмчит киһиэхэ күүһү-уоҕу биэрэр. Аанньал тэҥэ быраастар сылаас сыһыаннарынан төһөлөөх дьону атахтарыгар туруорбуттарын ааҕан сиппэккин. Отделение күн бүгүн 19 үлэһиттээх. Кэлиҥҥи сылларга кардиолог, онколог, гастроэнтеролог быраастар баар буолан ыарыһахтар доруобуйаларын көрүү көдьүүһэ улахан. Саҥа функциональный оруннар кэлбиттэрэ. Ол наһаа абыраллаах, сытар ыарыһахтарга маломобильнай дьоҥҥо олох наһаа абыраллаах оборудование буолар. Кислороднай концентраторынан хааччыллабыт, пульсоксиметрдарынан. Инсульттан хаалан хороҕор острый коронарный синдром диэн эти билигин үүҥҥэ үйэҕэ наһаа частай буолла. Намнааҕы оҕо төрүүр дьиэтэ 1938 сыллаахха тэриллибитэ. Отделениеҕа саҥа киһи күн сирин көрөрүгэр көмөлөһөр уонна олоҕун тухары арыаллыыр үрүҥ аанньаллар үлэлииллэр. Урукку өттүгэр сылга 500-тэн тахса тиийэ оҕо күн сиригэр кэлэрэ. Былырыын сүүстэн тахса кырачаан саҥа олоҕу көрбүт. Бүгүн отделение 19 үлэһиттээх Лена Константиновна Иванова 23 сылын сэбиэдиссэйдиир. Тут есть у нас родильный блок, который идет на три, на три койки круглосуточно. Есть отделение патологии, тоже на три койки круглосуточные, и гинекологическое отделение на шесть гинекологических круглосуточных коек. Все с многолетним стажем, который высокопрофессиональный костяк, который формировался в течение десятилетий. У нас очень опытные акушерки. Они работают уже как бы у истоков этого родильного отделения, потому что до этого приходили, уходили, текучесть кадров была. А сейчас уже с начала 90-х у нас уже как бы сформировался особый костяк. Акушер идэтин талбыт уопуттаах уһуннук үлэлээбит дьонтон биирдэстэрэ Розалия Черкашина 30 сыл устатыгар кини сымнаҕас илиитинэн кэлбит кыыһы, уолу киһи ааҕан сиппэт. Розалия Прокопьевна 2017 сылтан клиническэй психолог быһыытынан үлэлээбитэ. Оҕо күүтэ сылдьар ийэлэргэ уйулҕа үөрэҕин, трениннары, арт-терапияны дьарыктаабыта. Мин сууккаҕа алталыы, сэттэлии дьахтар төрүүр этэ. Ону дьахталлар билигин да кэпсииллэрэ, туох диэннэр остуол былдьаһыга буолар этэ диэн курдук. Ол иһин сменаҕа одновременно бу биир бириэмэҕэ онтон иккилии-үстүү киһини төрүтүөхпүтүн сөп этэ. Үлэ элбэх этэ. Саҕана билиҥҥи курдук одноразовай барыта суох. Барытын бэйэбит автоклавтыыр, барытын бэйэбит дьаһайар, сууйар, холобура ити шприцтэн саҕалаан системаҕа да барытын бэйэбит сууйан моногразовай туохтарынан туттар этибит. Киирэрбитигэр, бастаан киирэрбитигэр иннинэн тимэхтээх, тимэҕи бу тимэхтээх халааты кэтэрбит бобуллар этэ. Кэннинэн куруубалаах буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ, тимэҕинэн баҕар алтырык оҕону ичэттиир, эбэтэр тимэҕинэн тимэхтэн аһылтаан биһиги баҕарбытыгар стерильнэй стерильнэспитин суох гыныахпыт диэн дьоннуктар бааллар. Марфа Данилова биир сыл сүүстэн тахса кырачааҥҥа күн сырдыгын көрдөрөн, саамай элбэх оҕону төрөппүт акушер аатын ылбыта. Кини төрүүр дьиэ аанын арыйан киириэҕиттэн отучча сыл бэриниилээхтик үлэлии сылдьар. Мен манна бастаан үлэлигэлэрбит оттон биһи госпрактикам, все практика практикам бартын манна ааспытым. Ол иһин буоллаҕына олох бастакыттан быһа олох биһиэхэ үлэлии кэлэҕин диэннэр эрдэттэн олох олох с распростертыми объятиями көрсүбүттэрэ. Кымна акушеркалар кыргыттар наставниктарын була Саргылана Николаевна Сивцева, ону кытары Жаһаама кинини кытта практикабын барбытым. Кини миин барытын үөрэппитэ все азы, акушерствоны төрөттөрөн диэн оҕо обработкатыгар тиийэ төрөтөрү тугу барытын. Олох в основном биһи олох бары бииргэ үлээппит олох ырааппыт дьоннорбут, хаҥа дьоннор олох почти что хуохтар кэриэтэ дии. Ол иһин буоллаҕына биһиги бэйэ-бэйэбитин испитин-саспытын барытын билиспит дьоннорбут олох наһаа үчүгэйдик үлэлии сылдьабыт. Хирургия бары отделениелартан биир саамай улаханнара. Коллективка 34 киһи баар. Бу сыллар устата үлэ-хамнас уларыйыытын этинэн-хаанынан билбит дьонтон биирдэстэрэ Вера Иннокентьевна Азарова буолар. Кини 44 сылын хирургия отделениетыттан тахсыбакка, дьон доруобуйатын туһугар үлэлии сылдьар. Биир киһи биэс киһи оруолун толорбута 19 сыллартан аҕалаан. Онно барытыгар биһи бэриниилээхтик үлэлээтэхпит Бу хуох диэн тылы биһи билбэт этибит. Бу манна мин эдэр саам барыта манна аастаҕа дии. Үөрэ-көтө туох баар бile этэргэ дылы үчүгэй куһаҕаны манна көрдөҕүм дии. Урукку кэмҥэ если биһиги операциялаабыт ыарыһахтарбыт уончалыы, уон биэстии хонук эбээтин аһаталлар. Урукку быраабыланнан. Онтон билиҥҥи операция бу сайдыылаах бириэмэҕэ ити оҕолор эдэр хирургдар олох институттан, университеттартан олох операцияларын туппутунан кэлэллэр. Бу автоматически бу аппаратура олох туохтук үлэлииллэр. Билиилээх оҕолор кэлэллэр. Билигин сылга ортотунан 300 араас операция оҥоһуллар. Бу отделениеҕа Земскэй доктор программанан үс хирург үлэлии сылдьар. Ол иһигэр отделение сэбиэдиссэйэ Дьулустаан Пестерев. Икки толору сыл иһигэр Дьулустаан Ильич 400 кэриҥэ эпэрээссийэни оҥорбут. Ыарыы биир басыан атын уонна туга операция ааһана эмиэ ара уота угадыйар диэххэ сөп. Бэйэбин атын специальноска хатаан көрбөппүн. Хирург буолбуппуттан бэйэм үөрэбин, профессиябын таптыыбын. Гиппократ андаҕарын биэрбит дьон идэлэригэр олус бэриниилээхтэр. Ол иһигэр Ньукустаана Аксентьева отучча сыл палаата сиэстэрэтинэн үлэлиир. Күннэтэ ыарыһахтарын арыаллаан, бүөбэйдээн, уоскутан, сибэтиэй соругун толорор. Пациент бэйэтэ билэр хайдах сыһыннарын, ону барытын медсестра добродушно барытын истиэхтээх, медсестра чиэһинэй буолуохтаах, справедливай буолуохтаах. Оны индивидуальный, главное, подход каждому. Хирургия отделениетын иһинэн интенсивнай терапия палататын эмчиттэрэ уустук туруктаах ыарыһахтары кытта ыкса алтыһар дьон. Реанимация биэс куойкалаах. Коронавирус кэмигэр икки миэстэ эбиллибитэ. Манна санитарнай эпидемиологическай режим кытаанахтык тутуһуллар. Реанимация буолан баран, круглосуточное наблюдение аһатар дьоннор баар буоллахтарына, быраас постоянно баар буолуохтаах диэн экономист күүскэ үлэлэһэн биһиэхэ төрдүс ставка биэрбитэ. Көрөн билигин буолана уже үлэбит чэпчээн, тэпчээн диэхэ диэн ду. Үлэ да тэптиир, үлэ хаачыстыбата да үчүгэй буолар. Холобура, урукку кэмнэргэ курдук хоҕотохтуу, иккилии, биирдии быһа онно үлэҕэр эрэ олорбоххун Билигин буолана дьуурстуонан үлэлиир буоламмыт, онно палатаҕа постоянно быраас баар буолан, үлэлииргэ чэпчэки даҕаны, хаачыстыбата да үрдүк буолар. Сыл түмүгүнэн көрдөххө, холобура, былырыыҥҥы түмүгүнэн көрдөххүнэ биһиэхэ биһи отделениебыт иһинэн 445 киһи ааспыт. Эп ол ол көрдөрүүбүтүн быйыл уже куоһардыбыт. Билигин уже бүгүҥҥү бүгүҥҥү туругунан биһиэхэ уже 405-тэн таха киһи киирэн сытан ааспыт эбит. Медицинскэй көмө хаачыстыбатын уонна көдьүүһүн үрдэтэргэ эбии штат көрүллэн, бу отделениеҕа түөрт быраас, биэс сиэстэрэ, биэс алын сиэстэрэлэр үлэлииллэр. Саҥа технологиялары туһанан билигин хартыына атын. Ол курдук пандемия бүрүүкээбит кэмигэр өрөспүүбүлүкэ бүддьүөтүттэн саҥа тыынар аппарааттар кэлбиттэрэ. Саҥа нуччалыы технология поколение буолаллар. Урукку бэйэнэр бу буолана ВНТ М дэн нуччалар киинэ. Онтон бу буолан Ньюпорт уже омук киэннэрэ. Бу буоллаҕына эмиэ кыра аппарат, эмиэ Пуритан Bennett 560 диэн бу үчүгэй диэн буолана переносной буолан сөп. Киһи холор айанныы дьэн сөп. Ханнара атын баржа барар буоллахха үчүгэй аппараттар, батареялаахтар, таймалаахтар. Бу буоллана более туох уже стационарныйдар, күүстээх аппараттар. Функциялар уже элбэх. Онно бу концентратордар эмиэ кэлбиттэрэ. Концентратор диэн буолан били насыщение кислородом тканей хайаан берер көмөлөһөр. Оҕо сытан эмтэнэр отделениета биэһини сылларга арыллыбыта. Коллектив ветеран үлэһиттэринэн киэн туттар. Ону тэҥэ үгүс сыл харыс да сири халбарыйбакка үлэлии сылдьар эмчиттэр эмиэ бааллар. Оҕо төрүөҕүттэн доруобуйатын көрөр-истэр отделение күн бүгүн 16 үлэһиттээх. Манна сылга 400-500 оҕо киирэн эмтэнэн тахсар. Оҕо отделениета буоларынан ирдэбиллэрэ да уратылаах ыалдьыбыт кырачаан дьон доруобуйалара чөлүгэр түһэригэр чугас дьоннорун, ийэлэрин кытта эмиэ үлэлэһэллэр. Оҕону кытары үлэлииргэ бэйэтэ кыра ымпык-чымпык баар буолар. Хэптэ ону ол ону үөрэтэбит. Хайдах оҕоҕо система туруорары, хайдах оҕоҕо эм биэрэри, хайдах оҕону көрөрүү, истэрии. Манна ийэлээх эрэ киирбэттэр оҕолор, манна араас олох ситуациятыгар түбэспит кыра оҕолору иккитигэр диэри оҕолору эмиэ киллэрэллэр. Ол оҕолору эмиэ көрөрбүт бэйэбит, үлэһиттэрбит көрөллөр, һууйаллар, аһаталлар, барытын бэйэбит көрөн истэн аҕалабыт, уну эмтиибит. Сайынын оҕо ыарыйдаҕына улахан киһиттэн уратыта диэн түргэн баайтык үтүөрэллэр. Ол онтон наһаа үчүгэй. Түргэн баатык восстановить гыналлар, оҕолорго онон наһаа благодарнай, олор эрэ эппиэтинэстээх үлэ. Өрөспүүбүлүкэни бүттүүн аймаабыт коронавируһунан ыалдьыы бастакы түбэлтэтэ Нам улууһугар 2020 сыл муус устар 27 күнүгэр бэлиэтэммитэ. Ити күнтэн ыла инфекционнай отделение үлэһиттэрэ балыыһаттан тахсыбакка, күнүстэри-түүннэри түбүктээх үлэлэрэ саҕаламмыта. Кинилэргэ атын быраастар эмиэ кыттыспыттара. Бастакы охсууну ылбыт Салбаҥ нэһилиэгэр Намнааҕы киин балыыһаттан биэс үлэһиттээх анал биригээдэ тэриллэн, үрдүттэн олорон үлэлии барбыта. Үс сыл устатыгар 8000 кэриҥэ олохтоох бу ыарыыга сутуллубута. Ыарахан туруктаах дьону саан рейсинэн таспыттара. Суол суох кэмигэр ыарыһахтары өрүһүйэ охсоору араас техникаҕа тиэйэн киин сиргэ тиэрдэллэр этэ. Эмчиттэр бу уустук кэмнэргэ олус түмсүүлээхтэрин, харса суохтарын көрдөрбүттэрэ. Большая часть сил материальных, трудовых, всех была брошена на ликвидацию вот пандемии. И, конечно, большим испытанием для нас было и объявленный карантин в селе Салбан, и количество больных, которые одномоментно заболели. Вот как с приходом уже в следующем году дельта-штамма, тоже помню, у нас одномоментно здесь, в Намцах, в общежитии Намского педколледжа, который был предоставлен нам как госпиталь для коронавирусных больных, у нас там было до 100 пациентов. То есть при нашей мощности 125 коек, вот представьте, 100 пациентов у нас было там, в стационаре, плюс около 300 у нас было пациентов амбулаторных, те, которые получали медицинскую помощь на дому. И это все обслуживали и оказывали медицинскую помощь все наши сотрудники, сотрудники ЦРБ. Вот, и большая им за это благодарность. Как бы выстояли врачи, участковые терапевты, педиатры, фельдшера. И плюс еще подключались и узкие специалисты. Суһал көмөнү оҥорор отделение 1978 сыллаахха тэриллибитэ. Оччолорго саҥа биэлсэрдэр, диспетчердэр, суоппардар ылыллыбыттара. Бүгүн суһал көмөнү оҥорор отделение 22 үлэһиттээх. Отделение старшай биэлсэрэ Мария Егоровна Трапезникова. Маннык ыксаллаах быһыыга-майгыга сылдьар түргэн-тарҕан, ыраас туттунуулаах суоппартартан саҕалаан, дириҥ билиилээх, уопуттаах эмчиттэр биир хамаанда буолан үлэлииллэр. Күҥҥэ ортотунан 15-20 ыҥырыы киирэр. Бу отделение түөрт массыыналаах, олортон иккитэ саҥа үйэ ирдэбилигэр эппиэттиир соторутааҕыта кэлбит Реамобиль УАЗ массыыналар. Массыына сүрүн уратыта ыарыһахха суһал көмөнү айаннаан иһэн тутатына оҥорорго сөптөөх тэриллээҕэ буолар. Суһал көмө биэссэрэ диэн уопсайынан түргэн туттунуулаах, хамсаныылаах, билиилээх-көрүүлээх буолуон наада дии саныыбын. Ол курдук киһи олоҕо диэн мүнүүтэ сөкүүндэ, ол иһэр холобура били ыксаллаах түгэттэргэ мунан-тэнэн турбаккаҕын сөптөөх көмөнү бириэмэтигэр оҥоруоххун наада. Уонна бу билиҥҥи үйэҕэ уосанан сайдыы барара олус диэн үчүгэй диэн. Инньэ бу билигин бу биһиэхэ массыыналарбыт уже оборудованнайдар туох баар туох оборудованиеларбыт барыта үчүгэй баайытык үлэлииллэр. Уонна онно тэбис тэҥҥэ эн онно эмиэ тэбис тэҥҥэ бу хайдан иһиэхтээххин. Олохтоохтор уонна эмчиттэр үөрүүлэригэр быйыл хаһааҥҥытааҕар да ураты түгэн тосхойдо. Ол курдук, саҥа үс мэндиэмэннээх эмтэнэр корпус бастакы тирэх сыбаайата үөрүүлээх быһыыга-майгыга түспүтэ. Биэһин миэстэлээх саҥа эбийиэк саҥа технологиянан тутуллар ураты архитектурнай халыыптаах. Доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыак маныгы сүһүөҕүн модернизациялааһын программатынан үлэҕэ киириэҕэ. Уһуннук күүппүт таас эбийиэк доруобуйа харыстабылын ситимэ саҥа таһымҥа тахсыбытын бэлиэтиир. В состав лечебного корпуса войдут такие отделения, как терапевтическое отделение, акушерско-гинекологическое отделение, хирургическое отделение с современной операционной, с современными, современным медицинским оборудованием для проведения хирургических и травматологических операций. И плюс будет оснащенная реанимация. И в структуре этого лечебного корпуса также будет и стерилизационное отделение, там, где все, весь инструментарий будет подвергаться стерилизации уже в новых условиях. Также будет отделение скорой медицинской помощи и приемный покой. Эдэр специалистарга өйөбүл буолар Земский доктор программа нэһилиэнньэ чөл, чэгиэн буоларыгар, быраастар олохтоохтук үлэлииллэригэр кыаҕы биэрбитэ. Намҥа Земский доктор программа 2010 сылтан үлэлиир. Бу кэм устата 60 эмчит дуогабардаһан кэлбитэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ сүүрбэттэн тахса идэтийбит быраас олохтоохтук хаалан үлэлии сылдьар. Олортон биирдэстэрэ Егор Старостин, билигин кини улууска соҕотох травматолог, ортопед быраас. Нам улууһун администрацията наһаа утары барбыта. Бу манна эдэр специалистарга сир биэрбитэ. Ол сиргэ дьиэ туттубутум. Үчүгэй үтүөнү оҥорор наһаа үчүгэй буолуохтаах. Бэйэм уонна сарсыарда баҕара-баҕара үлэбэр кэлэбин. Аня бу маннык туох курдук. Ол иһин мин астынаммын үлэлиибин уонна наһаа үчүгэй дьоллоохпун диэн сананабын. То что баҕарар үлэбэр үлэлии сылдьабын диэммин. Улуус Улуус нэһилиэктэринэн 9 биэлсэр-акушер пууна, 9 амбулатория үлэлиир. Хатырык, Бастакы Хомустаах пууннарыгар уоннуу, Көбөкөн, Иккис Хомустаах үстүү куойкалаахтар. Оттон Партизаҥҥа кырдьаҕастары реабилитациялыыр гериатрия отделениета баар. Күн бүгүн өрөспүүбүлүкэ доруобуйатын харыстабылыгар күүстээх хамсааһын таҕыста. Ол иһигэр Нам улууһугар аныгы медицина тэтимнээхтик сайдар. Бу барыта анал программаларынан ыытыллар үлэлэр. 2020 сыллаахха Салбаҥҥа Доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыагынан Доруобуйа киинин саҥа дьиэтэ үлэҕэ киирбитэ. Бэлиэтээн эттэххэ, Намҥа кэнники сылга өрөспүүбүлүкэ бүддьүөтүн суотуттан тутуллубут бастакы медицина дьиэтэ буолар. 2021 сыллаахха «Развитие сельских территорий» программанан Бөтүҥ нэһилиэгин олохтоохторо саҥа биэлсэр-акушер пууннаммыттара. Чөл олоҕу түстүүр саҥа пуун оборудованиенан, миэбэлинэн толору хааччыллыылаах дьиэҕэ киирбитэ. 2022 сыллаахха Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр бастакы сүһүөх эмп тэрилтэлэрин модернизациялааһын программатынан амбулатория сырдык аанын тэлэйэ аспыта. Өссө биир үөрүүлээҕэ саҥа биэ киирбитинэн модернизация региональнай программанан көрүллүбүт санитарнай транспорт сертификата туттарыллыбыта. Саҥа биэлсэр-акушер пуунугар бэтэрээн үлэһит 1958 сылтан 2004 сыллаахха диэри үлэлээбит Саха Өрөспүүбүлүкэтин доруобуйатын харыстабылын туйгуна Нам улууһун бочуоттаах олохтооҕо Апреля Николаевна Алексеева аата иҥэриллэн турар. Я уверена в том, что жители Апаны получили достаточно долгожданный, очень хороший объект. Ну и ко всему прочему я хочу сказать, что мой личный визит сюда, он не случайен, он связан с необходимостью ознакомления прежде всего с тем опытом диспансеризации, который осуществляется именно в Апанах, коллективом этой больницы, так как он сегодня признан одним из лучших в Российской Федерации по оценке, в том числе и министра здравоохранения России Михаила Мурашко во время его визита. Дьон олоҕун таһымын медицина сайдыыта быһаарар. Ол эбэтэр дьон аныгы эмтиир өҥөлөрүнэн төһө туһанар кыахтааҕа олох сайдыытын туоһута буолар. Холобур, пандемия туруоҕуттан киин балыыһа саамай улахан кыһалҕатынан томограф суох этэ. Онон саҥа аппарат кэлиитэ улуустааҕы доруобуйа харыстабылын историятыгар биир улахан ситиһии. Үлэ бэтэрээнэ, Российскай Федерация доруобуйатын туйгуна, СССР бочуоттаах донора Василий Егорович Никонов 45 сыл оройуоҥҥа соҕотох солбуллубат рентгенолог бырааһынан үлэлээбитэ. Күн бүгүҥҥэ диэри кини идэтин баһылыы сылдьар эдэр эмчиттэр үлэлэрин сэргиир, сүбэһит да буолар. Томограф доруобуйа бастакы сүһүөх звенотун программатын үбүнэн ситиһиллибитэ. Кабинет поликлиника бастакы этээһигэр уопсайа 9 хоһу холбоон 200-тэн тахса квадратный метрэ иэннээх. Химиэттэн программаҕа сразу холбонор. Бу аппарат бу манна биһи түһэрбит снимоктарбытын улуус бу улуус эрэ иһигэр буолбакка республика үрдүнэн быраастар бары көрүөхтэрин сөп. Холобура пациент манна кэлэн түһэр уонна холобура сааскылаахха дуу ханна да хоту чараах туохпутугар оройуоҥҥа көһөн бардаҕына холобура быраас эмиэ кини балыыһаҕа кэллэҕинэ ол снимоктарын ол архимедтан ылан көрүөн сөп холобура тоҕо диэтэргин урукку снимоктар эмиэ наада буолан хаалааччылар. Медицина өҥөтүн хаачыстыбатын тупсарар республикаҕа атын да тосхоллор үлэлииллэр. Доруобуйа национальнай бырайыагынан кэлбит КАМАЗ массыына үлэ көдьүүһүн үрдэттэ. Ол курдук улуус эмчиттэрэ ыраах чугас нэһилиэктэринэн сылдьан олохтоохтор доруобуйаларын чинчийэллэр. Көлүөһэ үрдүгэр поликлиника массыына иһигэр түөрт кабинеттээх. Анализ тутар, терапевт, кардиограмма уонна дьахтар бырааһын хоһо бааллар. Кыһыннары массыына иһэ сылаас, хостор аайы анал оборудованиелар тураллар. Улуус эмчиттэрэ ыарыыны эрдэттэн бохсор сыаллаах үлэлэрин ыраах нэһилиэктэртэн саҕалаабыттара. Биир саҥа сүүрээнинэн Маймаҕа нэһилиэгэр саҥа аптека аанын арыйан, олохтоохторго улахан үөрүүнү аҕалла. Бу түгэни Нам кииниттэн тэйиччи сытар нэһилиэк дьоно-сэргэтэ күүппүтэ хаһыс да сыла. Аптека арыллыыта Саха Өрөспүүбүлүкэтин доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин ыйааҕынан олоххо киирдэ уонна өрөспүүбүлүкэҕэ бастакы пилотнай бырайыагынан буолла. Аптека эминэн хааччыллыыта Сахафармация уонна Фармбаза тэрилтэлэри кытта дуогабардаах. Олохтоохтор да сайаапкаларыттан киириэн сөп уонна мин бэйэм постоянно туттар эмтэрбин аҕалабын. Именно бу киһиэхэ хайдах эмп барарын мин уже билэр буоллаҕым дии, бу хас сыл үлэлээбит киһи. Аха. Эппиккэ дылы туох утуйа да сыттахпына эмискэ ойутан туруордахтарына бу киһи ханна кыырылааҕый диэтэхтэринэ мин лабырхаччы этэн биэриэхпин сөп. Өссө хас сыллаахтан ыалдьыбытын. Медик мин ханаабар маннык буолуохтаах дии саныыбын тоҕо диэтэххинэ бэйэтин нэһилиэнньэтин дьонун олох биэс тарбах курдук билиэн наада. Өссө биир ситиһинэн улууска онкологическай көмө киинэ арылынна. Амбулаторнай кабинет киин балыыһа поликлиникатыгар баар. Икки куойкалаах, күнүскү стационардаах. Манна ыарыыга сэрэхэдийбит дьону кэтээн көрүөхтэрэ, химиотерапия оҥоруохтара. Саҥа киин искэн ыарыыны эрдэттэн сэрэтэргэ, булууга улахан көмө буолуоҕа. Оҕо тииһин эмтиир кабинет улуустааҕы балыыһа баазатын иһинэн тэрилиннэ. Саҥа арыллыбыт оҕо тииһин эмтиир кабинет истээбиринэ, инструмена барыта аныгылыы. Хос истиэнэтэ кырачааннар уйулҕаларыгар сөп түбэһэр ойуулаах, оҕо интириэһин аралдьытар телевизордаах. Госуслуганан эрэ кэлиэхтэрин сөп. Киэһэ 4 чааска роботан госуслугаҕа талон таһаарабыт хасыҥҥы күҥҥэ. Биир уратыта диэн госуслуга холобура оҕо бырааһар киирэххитин баҕарар буоллаххытына эһи оҕоҕут аатынан киирэххитин наада буолар. Аха, онно эһиэхэ уже детский врач стоматолог диэн тахсыаҕа. Онтон улахан киһи аатынан киирдэххитинэ ол детский врач диэн көстүбэт буолар. Улуус үрдүнэн доруобуйа харыстабылын эйгэтэ 524 үлэһиттээх, 84 быраас, 260 орто медперсонал, 160 сиэстэрэ. Эмчиттэр түбүктээх, элбэх сыраны эрэйэр тустаах үлэлэрин таһынан нэһилиэк общественнай, культурнай, спортивнай тэрээһиннэригэр барытыгар кытталлар. Уран тарбахтаахтар сөбүлүүр дьарыктарыгар бириэмэ эмиэ булаллар. Кинилэр үгүс айымньылаах оҥоһуктара кэрэ өйдөбүлүн хааллараллар. Быйыл хирургия отделениетын коллективын көҕүлээһининэн балыыһа үлэһиттэрэ Нам хатырык хайысханан уһун сүүрүүгэ кыттыбыттара. Бастакы уһун сүүрүү 1997 сыллаахха Максим Кирович Аммосов 100 сылын көрсө Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх бырааһа, хайыһарга спорт маастара Альбина Корнилова идиэйэтинэн тэриллибитэ. Быйыл эдэр хирург-быраас Дьулустаан Пестерев бу үтүө дьыаланы хатылаан, доруобуйа харыстабылын ситимэ тэриллибитэ 125 сылыгар анаата. По итогам этих мероприятий как бы у нашего коллектива раскрывается талант. То есть наш коллектив не только умеет работать, но также он умеет отдыхать, умеет творить, умеет творчески подходить к тем заданиям, которые вот они получают внутри у себя в коллективе. Но это радует, это поднимает настроение, дает вообще в целом, как для меня лично, так и ну, в глазах других я тоже вижу, что подобные мероприятия дают стимул также и к профессиональной деятельности. То есть ты знаешь, что, что у тебя, когда ты ежедневно работаешь, ежедневно встречаешься с трудностями, ты знаешь то, что у тебя сплоченный коллектив, на который ты можешь положиться, и который в любом случае, если говорить о оказании медицинской помощи, то он в любом случае отдаст все свои силы и знания для того, чтобы выполнить задачу, спасти человека, оказать экстренную медицинскую помощь и выполнить поставленную задачу. Вот это помогает работать и дает силы и стимул не только мне, но и всем. 2019 сылтан Намнааҕы киин балыыһа кылаабынай бырааһынан Ариан Николаевич Сергеев анаммыта. Саҥалыы көрүүлээх эдэр салайааччы күн бүгүн доруобуйа харыстабылын үлэтэ үрдүк үктэлгэ тахсарыгар сонун салаалары сайыннаран, дьоһуннаах кылаатын киллэрэн ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар. Я уже знал, что при назначении, что Намская центральная районная больница является одним из форпостов развития вообще системы здравоохранения, и что и уровень оказываемой помощи, и что и коллектив высококвалифицированный. То есть моя задача была здесь изначально дать новый толчок развития, открыть и создать условия для более квалифицированной медицинской помощи, внедрить более высокотехнологичные методы диагностики. И как по части вот амбулаторной помощи, так и по стационарной. Но были сразу же определены ну, направления. Например, по материально-технической базе было понятно то, что объекты Намской ЦРБ, особенно в Наслегах, особенно наш стационар, нуждаются в обновлении, нуждаются в строительстве новых стационаров, новых амбулаторий, новых ФАПов. И вот была принята определенная программа, по которой мы шли. И вот, я думаю, за вот тот период времени, который я здесь работаю, мы некоторые, не все, конечно, но некоторые из потребностей закрыли. Мы, конечно, не останавливаемся на достигнутом. Мы также продолжим укрепление материально-технической базы. Вот, я думаю, что с вводом, строительством нового лечебного корпуса у нас там появится и новое медицинское оборудование, которое позволит нам внедрять уже новые профили оказания медицинской помощи, новые виды оказания медицинской помощи. И я думаю, вот это станет еще одним толчком для того, чтобы, во-первых, нашему персоналу, нашим врачам еще повысить свою квалификацию. И вот вроде бы за такими вот сухими словами, это же результатом-то является это жизни людей, их здоровье. И благодаря вот этому всему, то, что вот мы добиваемся у себя на работе, конечным итогом будет сохранение здоровья жителей нашего улуса. Намнааҕы доруобуйа харыстабылын баай историятын туһунан поликлиника аактабай саалатын музейыгар хараллан сытар. Музей оччотооҕу кылаабынай быраас Леонид Слепцов уонна кылаабынай быраас солбуйааччытынан үлэлии сылдьар Нюргуяна Яковлева өйөөһүнүнэн Кыайыы 70 сылын көрсө арыллыбыта. Манна балыыһа бастакы дьиэлэрэ, бастакы эмчиттэр олохторуттан саҕалаан, үлэлэрин кэпсиир матырыйааллар, ыстатыйалар, кинигэлэр, араас кэмнэргэ туттуллубут медицинскэй тэриллэр, истиэндэлэр үйэтитиллэн тураллар. Түмсүүлээх коллектив күүһүнэн нэһилиэнньэ доруобуйатын харыстыырга уонна бөҕөргөтөргө үлэ барыта былааннаахтык ыытыллар. Онон доруобуйа харыстабылын салаата судаарыстыба уонна киһи кыттыгас төрүөтүгэр олоҕуран, аныгы олох тэтимин баттаһа сайдар, тупсар.